بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. ولو دخل المسجد. Ni masalah إذا اجتمع أمران. Ni pada kaedah yang ke-9. ولو دخل المسجد, dan jikalau masuklah ia sore, المسجد, akan masjid, yakni di dale masjid. Lepah tu وصلى الفرض, dan semayelah ia sore, ia dakhil tu lah. الفرض, akan semaye fardu. Nah, دخلت فيه التحية. Nah, kira masuklah di dalenyo, dale fardu tu, oleh semaye sunat tahiyah. Ia kira lah ni. Ia masalah berhimpun duo perkaro. Nah, daripado jenih yang satu. Dan tiada bersaling maksud duo. Nah, دخل أحدهما في الآخر غالبا. Jadi kalu kito masuk dale masjid ni, mako sunat kito semaye tahiyah. Dio sunat semaye tahiyah. Baru tibo kito semaye fardu, ataupun sunat hok lain, mako masuk jugo tahiyah dale tu. Yo kiro gitu. ولو دخل المسجد وصلى الفرض دخلت فيه التحية. Nescaya masuklah di dalenyo, dale fardu tu, oleh semaye sunat tahiyah. Masuklah. Lepah tu buleh pahalo tak buleh pahalo tu suku. Yo keno kiro pulo. Walau nok kato masuk. Nah, lepah daripado tutup teh, semaye tahiyah. ولو طاف القادم عن فرض أو نذر دخل فيه طواف القدوم. Walau kito baco tak betul masuk mano. Anu, kito tak kiro. Mano kito kiro kemudahe kito lah. Nah, bahaso Torok kito baco di awal. Nah, ولو طاف القادم عن فرض أو نذر. Kito raso tak ado wak apo, wak pahalo sikit. Baco kitab. Duk sajo, sajo yo. Baco kitab, kitab buleh pahalo ko. Jange duk kiro banyok sudoh. ولو طاف القادم عن فرض. Dan jikalau tawaflah oleh ore yang date ke Mekoh. Nah, mano ore date ke Mekoh, yo tawaf kudum lah. Yo keno tawaf kudum. Nah, kerano date ke Mekoh ni, ore masuk Baitillah ni, sunat tawaf kudum, tawaf kudum, tawaf date Mekoh. ولو طاف القادم, dan kalau tawaflah oleh ore yang date ke Mekoh. Seperti yo keno tawaf dulu. Kalu kito masuk Baitillah ni keno tawaf kudum lah. Tapi dok. Tu dio tawaflah oleh ore date, عن فرض, daripado fardu, أو نذر, ataupun nazar. Ni, nazar, hok nazar lah. Adopun hok fardu. Nah, hok lain pado hok tawaf kudum yo sunat yo. دخل فيه طواف القدوم. Nescaya masuklah di dalenyo, dale fardin ataupun nazrin sano tu, oleh tawaf kudum masuk doh. Nah, supo kito semaye fardu, masuk dale sejik, semaye fardu, lepah tu masuk sunat tahiyah doh dale lah. بخلاف ما, dengan bersalahe masalah. بخلاف ما، وذلك طواف القادم. Rujuk pado masalah tu lah, وذلك tu lah, ما لو طاف القادم tu. Rujuk situ. وذلك, dan berdemikian itu, ما لو طاف القادم إلى آخره. عن فرض أو نذر tu lah. Jadi yo. وذلك ما لو طاف tadi متلبس بخلاف ما, dengan bersalahe masalah, لو طاف, jikalau tawaflah ia sore. Dah. للإفاضة. Dah. Semaye panggil tawaf للإفاضة, tawaf ifadah. Tawaf, dah. Kejut. Tawaf ifadah, yakni tawaf rukun lah, tawaf ifadah ni. Yo ado tawaf ni, tawaf gapo? Satu tawaf kudum deh. Tawaf ifadah ataupun tawaf rukun. Lepah tu tawaf wida'. Ha, deh. Lah. Ha, tu juga lagi. Ha, tak apolah. Tu weh bodoh gelak doh. Ha. Bikhilafi ma law tafa lil ifadati. Masalahnyo kalu tawaf lah yo, yo tawaf lah yo lil ifadah. Tawaf fardu lah ataupun tawaf rukun. Ha, dio buke tawaf wida', dio buke tawaf rukun dok lah. Tawaf kudum. Tawaf kudum, tawaf wida'. Makno tawaf ifadah. Tawaf ifadah ni panggil tawaf rukun lah ataupun tawaf fardu. Panggil ifadah. La tadkhulu fihi tawaful wida', tiado masuk di dalamnyo tawaf lil ifadah ni. Fihi fit tawafi lil ifadati. Ha, tawaf tak masuk dalam tawaf ifadah. Nah, tawaful wida'i, tak masuk tawaf wida'. Ha, dah. Makno kito nok kelek gapo kan? Keno, ya ni, keno tawaf wida' lah. Ha, tawaf wida' ni tak silapnyo min wajibatil haji. Neh, wajibatil haji dio. Ha, sebab tu ore panggil, ha, keno tawaf, ore nok kelek kan, tawaf lah wida' tu. Li'anna kullan minhuma maqsudun fi nafsihi. Kerano bahawo tiap-tiap daripado duo, tawaful ifadah ngan tawaful wida' ni. Ha, tawaful ifadah ngan tawaful wida' maqsudun fi nafsihi. Ore panggil ado maksud pado dirinyo, diri bagi kulle. Yo ado maksud masing-masing dio panggil. Nah, ha, ore panggil maksud bagi tawaf wida' yo lain. Yo hok jadi masuk tu. Nah, maksud tu lah. Supo kaedah ke, walam yakhtalif maqsuduhuma. Tak bersalai maksud, makno maksud supo. Kalu bersalai, tak masuk. Li'anna kullan minhuma maqsudun fi nafsihi. Kerano bahawo tiap-tiap daripado duo ado maksud di dale dirinyo dari bagi kulle. Tawaf ifadah ado maksud caro dio, dan tawaf wida' pun ado maksud caro dio. Lepah tu maksud tu, wa maqsuduhuma mukhtalifun. Dan bermaksud duo tawaf ni, tawaful ifadah ngan tawaf wida' tu, mukhtalifun, bersalai iyo maksud. Sebab ore panggil lah nah. Ha, kalu ore panggil semaye tahiyah, maksud nok wi ado semaye. Nah, kalu kito ado, kalu ado, ha, hok ni pun maksud, hok ni maksud. Seperti nok ba'diyah ke ataupun qabliyah dengan fardu. Nok hipung batal duo-duo, yang tak boleh hipung. Kerano iyo maksud lain-lain. Nah, maqsuduhuma mukhtalifun. Bikhilafi ma law dakhalal masjidal haram. Bikhilaf ni, yo kato ai la ala sawab, wa bikhilaf. Yo nok wa sekali. Wa bikhilaf, atah pado bikhilaf dulu. Ha, yo atah pado bikhilaf dulu. Yakni bikhilafi ma law, dengan bersalai. Ma law dakhalal masjidal haram. Masalah jikalau masuklah iyo sore akan Masjid Haram. Masuk Masjid Haram Mekoh ni deh. Fawajadahum yusalluna jama'atan. Mako dapatlah iyo daki, nah, hum akan mereko itu manusio, an-nasa yusalluna jama'atan. Semaye mereko itu an-nas jama'atan, yakni salata jama'atin. Semaye jemaoh. Demo dak semaye jemaoh tu ime sude dak sedak. Mako dio pun semaye deh, semaye jemaoh. Fasallaha, mako semayelah iyo daki, ha, akan dio jamaah sani. Ha, tu balah ni balah mano? Fa innahu, mako bahwasonyo, la yahsulu lahu tahiyatul bait. Tiado hasil baginyo, bagi daki sani tu, bagi sore tu lah, tak hasil oleh tahiyatul baiti, membesarkan akan Baitillah. Tahiyatul bait tak hasil lah. Wa huwa, apo namo tahiyatul bait? Wa huwa, bermula iyo tahiyatul bait, at-tawafu, ialah tawaf. Yang kito kiro. Kalu semaye tak apo. Kalu semaye, makno kalu sejik rumoh kito ke, mako bilo kito masuk tahiyatul masjid dengan semaye. Bo tibo demo semaye jemaoh, kito masuk semaye, tak apo. Ore panggil termasuk, termasuk kerano jenih tu lah. Adapun masalah kito masuk Baitillah, ore panggil tahiyatul masjid, ya, Masjid Haram ni. Nah, iaitulah kito tawaf. Ha, iyo tak supo sejik lain daripado sejik Haram tu. Ore panggil membesar dengan semaye tahiyah masuk dio, semaye tahiyah lah. Adapun Masjid Haram ni membesarkan akan dia dengan tawaf. Bo tibo kito gi semaye, maka tak masukkan akan tawaf. Tawaf tahiyah tu tak masuk. Kerana jenis lain-lain. Kita masuk semaye. Padahal orang panggil tahiyah, jenis tahiyah ni kita tawaf. Ia tak serupa. Sebab tu kita walaupun kita semaye jemaah, maka orang panggil tak termasuk tawaf. Tawaf apa? Tawaf akan sebagai tahiyatul bait. Tak masuk. La yahsulu lahu tahiyatul bait. Gapo tahiyatul bait? Wa huwa at-tawafu. Dan bermula ia tahiyatul bait ni at-tawafu. Ialah tawaf. Li'annahu laisa min jinsis salati. Kerana bahawasanya tawaf tu, laisa, tidak ada lagi tawaf, min jinsis salah, daripada jenis semaye. Isulai jenis tu lah. No, no, no. Kaedah dia lah, iza ijtama'a amran min jinsin wahidin, ada. Berhimpun dua perkara. Lepas tu jenis yang satu, lepas tu maksud yang satu. Lepas tu masuk satu di dalam satu yang lain. Nah, pada golek, tu kaedah dia. Pah ni tawaf dengan semaye jenis lain-lain. Sebab tu walaupun kita semaye jemaah, adapun semaye, maka tak masuk orang panggil tahiyah dengan tawaf ni tak masuk. Walau ta'addada sahwu fi sholati, dan jikalau berbilang-bilanglah oleh lupa. Fi sholati, dalam semaye. Oh, banyak perkara yang hok ni jadi kita buat perkara. Berlaku perkara dalam semaye kita, beberapa perkara ni. Beberapa perkara lah. Kena sujud sahwi tu. Dah. Kalau wak so, wak so lah nah. Kita dah kunut pun tinggal, kunut. Padahal kunut tinggal tu selawat pun tinggal masalahnya. Wak lah perkara lagi lah. Hok lain lagi lah. Jadi wak perkara kalau wak, misalnya kalau lah nak apa nak wak. Jadi wak perkara, beberapa perkara yang kena sujud sahwi lah. Kata dia. Wak beberapa perkara. Dan jikalau berbilang-bilanglah oleh terlupa. Maksud terlupa ni, iaitulah wak perkara yang sunat sujud sahwi lah. Bukan so dah, so dua, tiga, empat, tak kira lah. Fi sholati, dalam satu semaye tu. Lepas tu walah no. Lam yata'addadis sujudu. Nescaya tiada berbilanglah oleh sujud. Ia tak berbilang. Ia tak berbilang sujud lah, sujud dua tu je lah. Ya sujud dua tu je. Sujud sebelum salam, sujud Allahu Akbar, duduk, sujud sekali lagi, wi salam. Walaupun kita lupa so, misalnya, ataupun kita wak so, so tu ya, sujud. Mana sesekali sujud tu lah. Adapun kalau kita wak beberapa perkara, beberapa perkara apa, qada tu ya. Dah, qada tu ya. Bi khilafi jubranatil ihrami. Wa zalika, dan bermula demikian itu, ta'addudus sahwi. Wa zalika ta'addudus sahwi. Wa zalika ay ta'addudus sahwi. Wa zalika, dan bermula demikian itu ta'addudus sahwi. Berbilang-bilang terlupa tu. Nah, kainun ataupun mutalabbisun bi khilafi jubranatil ihrami. Dengan bersalah jubranat. Orang panggil jubranat ni penapung ataupun penghimbuh. Penghimbuh bagi ihram. Gitu dah. Jubranatil ihrami, orang panggil jubrah, jubran. Penapuh ataupun penghimbuh. Akan ihram, di dalam ihram dah. Bila mana? Jadi ya kalau kita wak perkara jadi cara ya, bila mana? Jubranat. Bila mana jubranat? Makna tu kalau kita pakai bawe. Situ tu. Ya kena bayar. Ya kena bayar. Bayar fidyah deh, bayar apa nama? Kena bayar lah, tak ingat bayar. Lepas tu orang panggil, kalau lah kita pakai bawe, kena bayar. Kalau lah kita pakai bersarung, ya kena bayar. Deh. Dua situ. Dia tak termasuk dah. Dia tak termasuk. Dia tak apa, dia kena bayar kalau dua, dua tapung. Dah, ihram seperti kita wak perkara ya kena bayar fidyah, dia dah. Di dale ketiko ihre, seperti kito cabuk bulu, mako keno baya satu fidyoh. Cabuk satu cupuk. Buke lalu cupuk duo ore, duo cupuk. Gitu. Kalu kito ado, yo ado ke kito wak ke. Kalu kito guting ataupun cukur deh, seurat secupuk. Lepah tu cabuk, cabuk, cabuk pulok. Yo tok termasuk. Kalu duo urat, duo cupuk. Ha, gitu. Yo keno baya lah jubron nak dio panggil. Deh, baya fidyoh. Kito wak so keno baya. Wak so pulok keno baya. Buke wak beberapo perkaro baya so doh. Makno tu, banyok mano kito wak perkaro yang keno baya, keno baya dah lah. Dale itu keno baya belako. Wak so baya so, wak duo baya duo. Yo tok supo masalah sujud. Wak so pun sujud kada tu. Wak banyok pun panggil kada tu. Yo tok lebih pado tu, yo termasuk. Adapun jubranatil ihram ni yo tok termasuk. Nah, gitu. Misalnyo kito guting ataupun kito cukur. Kalu kito cabuk so, keno baya satu fidyoh, satu cupuk. Cabuk pulok, cupuk pulok, gitu. Bikhilafi jubranatil ihram. Belah mano? La tatadakhalu. Tiado termasuklah io jubranatil ihram. Tok masuk-masuk. Kato, oh, kito wak berapo perkaro ke, baya so lah, doh. Jadi yo. Cubo kito baka gapo? Kito baka bendo berbau, keno baya so. Nah, kalu kito baka bendo bersarung, keno baka so. Buke kato kito wak duo, wak tigo, wak apo pun, baya so tu yo, doh, yo tok termasuk doh. Li'annal qasda bisujudis sahwi, sebab apo yo tok supo? Li'annal qasda bisujudis sahwi, kerano bahaso maksud, yo panggil maksud lain-lain. Kerano bahaso maksud, kerano bahaso qasad jadi maksud, bisujudis sahwi, denge sujud sahwi tu, zaghmu deh. Zaghmu anfis syaitan. Ialah nok menghinoke akan sete. Dari nok hino sete. Nah, sete kaca kan kito baya kito maksud nok menghinoke akan sete. Jadi yo. Qad hasala bis sajdatain akhir salati. Dan sesungguh hasil, io qasdu tu. Qasad nok menghinoke akan sete tu, bis sajdatain, denge duo kali sujud. Sujud sahwi tu lah, akhir salati, pado akhir semaye. Jadi yo. Sete ni bang kaca. Apo tu? Kito mentapu, tak ado apo doh. Tak apo doh. Nah, menghino dak penghasil maksud doh. Kito nok menghino sete denge duo sujud tu. Wal maqsudu bi jubranatil ihram, dan bermaksud denge tapung, ataupun denge menapung ke akan ihre, ataupun denge menghimbuk ke akan ihre tu. Nah, ore panggil jabru hatkil hurmati, ialah nok tapung, panggil, mentapung cari ke, ataupun, dah, ore panggil jabru. Jabru ni ore panggil tapung. Nah, hatki cari, hurmati, hormat, kehormate ihre tu. Nah, kalu kito tu cari so, tapung so. Cari duo, yo keno tapung duo. Caro kito nok tapung, tapung ke. Kalu selube, ni tapung so. Kalu duo lube, duo. Kalu tigo lube, tigo. Ado maksud nok tapung. Deh. Yo tok mano kito tapung so, kito buat tapung so. Hok ni yo tok tertapung lah. Sebab dio lain. Jabru hatkil hurmati. Falikulli hatkin jabrun. Mako bagi tiap-tiap cari tu, hatkin, mencari tu, jabrun, satu tepe, satu tapung, satu himbung. Fakhtalafal maqsudu, mako bersalehlah oleh maksud. Bersaleh maksud di mano tu? Satu lube satu tapung lah. Duo lube duo tapung. Baru yo hasil maksud dio. Hok nu tapung, hok nu hasil maksud ni. Hok ni cari hok ni. Kalu kito tok tapung hok ni, tok hasil maksud ni. Walau zana bikrun miraran. Dan jikalau zinalah oleh bikir. Apo maksud bikir ni? Bikir itu, yakni denge bahasonyo, belum lagi kito dah bikir ni. Bikir ni, ore panggil bikir ni. Maksud bikir. Maksud pikir ni gapo, maksud pikir ni? Ha, no daro. Maksud pikir ni, yakni pikir itu, yakni dengan bahawasanya laki-laki itu, iaitu laki-laki, kira ginilah, mano ore perempuan pun tak apo, laki-laki pun tak apo. Ha, tapi belum lagi ore panggil raso jimak di dale nikoh yang sahih. Ha, tu. Lelaki ataupun perempuan yang belum lagi raso jimak di dale nikoh yang sahih. Ha, kalu yo gi zina, yo keno reje lah. Ha, dah. Kalu lah kito tu, nah, kito kato ore ni, biaso panggil mano? Ha, bikir sayyib ni, panggil mano tak ingat. Mano soalan dio panggil mano? Satu ore yang biaso kecak dah. Ha, ore panggil raso jimak di dale nikoh yang sahih. Kalu zina tu, yo keno reje lah. Ha, yo keno reje. Hok ni ni, mano maksud bikrun ni, bikrun ni mano ore yang belum lagi raso jimak di dale nikoh yang sahih. Lepah tu yo gi zina. Ha, ni, gi zina. Yo gi zina, lepah tu berkali-kali zina, semale, semale, semale gi zina. Padahal tak ado menikoh, tak ado biso nikoh lagi, tak ado kecak-kecak lagi, hok dale nikoh yang sahih tu. Mano hukum yo keno reje lah. Lepah tu ore panggil anak male yo dok zina tu kok mano? Ha, dah. Keno kalu sebule 30 kali reje lah. Ha, 30 kali gode lah. Ha, dah, yo kato. Walau zana bikrun miraran. Jikalau berzina lah oleh bikir miraran beberapa kali. Tak kira semale tu lah. Neh, ha, tu dio. Ataupun male lain-lain, miraran. จับไม่ได้. Ha, igak tak leh. Ha, gi zina maso mano. Tanyo-tanyo bagi banyak kali doh. Banyak kali. Kok mano dah? Au syariba khamran miraran. Ataupun minumlah ia sore akan khamar. Minum arak miraran. Maka ni keno had jugo ni. Ha, beberapa kali deh. Oh, dio tanyo, alah no, banyak kali doh. Lepah tu nok had berapo? Nok had banyak mano? Au syariqa miraran. Atau minumlah ia, syariqa curi doh. Ataupun curilah ia sore tu miraran. Beberapa kali, nah, igak tak leh. Male ni curi, igak tak leh. Nah, beruwe-ruwe curi. Kemo tanyo-tanyo, yo curi banyak kali ya. Lepah tu kok mano? Ha, deh. Kafa haddun wahidun aidan. Nescaya mado lah oleh had yang satu, satu had, ya. Aidan kama marra. Aidan, yakni kama lau zana miraran. Ha, kama lau zana miraran. Seperti mana zina berkali-kali. Seperti juga pada pihak mado dengan ore panggil zina yang satu, had yang satu, satu had je lah. Tak ado kato, oh, wak so, had so, wak duo, had duo dak. So, ya, walaupun beberapa kali. Habih deh. Fil asahi, pada asal lah. Walau wati'a. Dan jikalau wati lah ia sore fi nahari Ramadan marratan, ha, sudah. Jikalau wati lah ia sore fi nahari Ramadan, pada siang hari di bulan Ramadan, oh, sudah. Marratan, dua kali. Ha, nah, dua kali. Masalah lah ni. Lam yalzamhu bis-tsani kaffaratun. Itu dah. Nah, makna tu, dio dale poso. Ha, apo? Payah batal poso dio tu dengan wati. Ha, bunuh wati tamo tu. Ha, lepah tu wati pulo. Ha, tak kenyi. Tak kenyi. Wati pulo. Tu dio dua kali. Tak apo tiga kali, empat kali, lima kali, tak kira lah ikut. Tak kenyi sekali. Walau wati'a fi nahari Ramadan marratain. Kalu demo tak ado poso tu, nah, wati pun berdoso tapi tak kena bayar kafarah. Demo tak ado poso tu. Walau wati'a fi nahari Ramadan marratain. Dan jikalau wati lah ia sore pada siang hari di dale bulan Ramadan. Ha, dah. Marratain, dua kali. Nah, kali yang pertama punoh poso, kali yang duo tu, ha, dah, tak ado poso dah lah, yo punoh dah. Ha, lepah tu hari tu lah, kalu hari lain-lain, lain pulo. Nah, apo dah? Hari lain-lain tu, yo keno lain pulo dah. Hari tu lah. Nah. Dak wak apo dah, wati ya dio. Ha, nah, dak wak apo sajo. Yo tu. Nah, tak leh wak kijo. Nah, tak buleh berposo ni teruk. Wak mah. Pagi pun tok tahe, lueh, alih lueh. Woti jugok. Lepah zohor pun woti jugok, ha, sudoh. Lepah asa pun woti jugok doh, ha, sudoh. Dio. Sapa terawih tok maye tu kok. Woti jugok-jugok. Ha, tu dio. Hok dio misal duo kali yo. Kito misal banyok. لم يلزمه بالثاني كفارة. Nescaya tiado wajib akan dio akan gapo? Nescaya tiado wajib akan dio akan wati'i, ore yang woti tu. بالثاني, denge woti yang duo ni, كفارة, كفارة. Tok lazim oleh kafaroh. Makno tok kafaroh woti yang pertamo tu lah. Adapun woti yang duo ni, pado hari tu lo lah. Ha, ore panggil tok keno wajib kafaroh doh. Paya kafaroh so yo. لأنه, kerano bahawasonyo وطء الثاني, وطء الثانية, woti yang duo, لم يصادف صوما, tiado membetuli lagi akan poso. Makno woti yang duo tu dio takdok dale poso doh. Nah, dio dok lua doh, dio poso dio batal doh. Makno dok poso. Ha, nah. Ado dio mok aja lah, ado dio mok aja. Ado dio mok aja. Kalu poso teruk nok woti, make air dulu, yo tu buko air dulu. Make air dulu, make si kabu. Make si batal, kito batal ore lain. Pah kito woti bini gak, ha, kito tok poso doh, tok keno baya kafaroh. Gitu eh. Ha, kalu bala tu kan takdok doso tu, doso doh, kafaroh tu dok lah. Kafaroh makno tu kito batal poso kito tu denge jimok, denge woti. Ha, yang duo ni kito ado dale poso doh. Pah woti yang duo, ataupun yang tigo, yang empat, yang limo, yang ene, yang tujuh. Rok ke, sudoh. Wak tok suwe masalah. Neh, wak tok suwe yo. Harus ngerti ni. Takut cetong doh, dio kato. Sebab apo woti yang duo tu tok keno baya kafaroh? لأنه, kerano bahawasonyo الثاني tu, لم يصادف صوما. Tiado membetuli lah io الثاني tu akan poso. Dio takdok poso doh woti yang duo tu. Ha, kerano poso dio punoh tu denge woti yang pertamo tu. بخلاف ما لو وطئ في الإحرام ثانيا. وذلك gapo? وذلك ما لو وطئ في نهار رمضان مرتين itulah. Ha, dah. Masalah ما لو وطئ ni. متلبس، وذلك ما لو وطئ tu. متلبس بخلاف ما لو. Denge berserai masalah لو وطئ في الإحرام, jikalau woti lah io sore. Ha, woti lah io sore. Woti mano? Woti mano tanyo. Ha, dah. ما لو وطئ في الإحرام, dale ihre. Ha, dah. Lepah tu woti tu ثانيا, kali yang duo. Dale ihre. Woti yang pertamo punoh. Lepah tu woti pulo yang duo. Yo, abang ni dok dale ihre lagi. Selagi mano tok tahalul tu, ore panggil dok dale ihre lagi yo. Ha, tu dio. Bilo dok dale ihre, abang ثانيا. Pala mano? فإن عليه شاة. Mako sesungguh عليه, di atasnyo, di atah wati'i, di atah ore yang woti yang muhrim tu. Keno baya شاة, keno baya syah. Ha, yang duo tu. ولا تدخل في الكفارة. Dio musing wiu, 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 wiu. Ha, keno nanti dulu. Dio. Mano dah? Dari woti dah, woti. Ha, كفارة لأنه بخلاف ما لو وطئ في الإحرام ثانيا. فإن عليه, mako bahawaso di atasnyo, di atah wati'i tu. Ha, wati'i, ore yang woti tu في الإحرام tu lah. ثانيا tu. Ha, di atasnyo, di atah wati'i المحرم tu. Keno baya شاة, keno baya syah. Keno baya syah, keno baya kambing kibah biring tu lah. Ha, nah. فلا تدخل في الكفارة, dan tiado masuk lah io syah di dale kafaroh. Kafaroh woti yang pertamo deh. Ha, waktu keno baya uto. Ha, tu dio. Lepah tu, woti yang duo keno baya pulo. Woti yang tigo keno baya pulo. Tapi baya syah. Ha, baya syah. Ha, sebab apo? Ha, keno baya tu. لمصادفته إحراما, kerano membetulinyo الوضع الثاني ni. إحراما, akan ihre. Ha, dah. Ihre mano? لم يحل منه, yang belum tahallul lah ia wati', منه, daripadonyo, daripado ihre. Ia duk dale ihre lagi. Dio. Ha, ni. Ia duk dale ihre lagi. Bang ia takdok tahallul lagi. Nah, abang haji-haji ni buke kato suk dibata, suk ditahallul. Nah, haji umroh ni, dio suk ditahallul. Walau dio bunuh sekalipun, selagi tak tahallul ni, duk dale ihre situ. ولو لبس ثوبا مطيبا. Ha, dan jikalau pakailah ia muhrim, ثوبا مطيبا, akan kain, ha, kain tu so, kain yang bersarum. Ha, ni so, keno bayar kafarah. Ha, tu مطيبا, dibau-baukan akan dio duo. Ha, dah pakai bendo bersarum tu so. Dan bendo bersarum tu, dio ado bau. Ha, dah. Mako di sini keno bayar berapo? Padahal dio duo sini ni. Ha, perkaro yang cacat akan ihre dio tu. Ha, ore panggil dale ihre tu, dio tegoh ke. Tak leh pakai bendo bersarum, dan tak leh pakai bau-bau. Lepah tu dio pakai kain bersarum, lepah pado tu, di kain bersarum dio ado bau. So keduo. فرجح الرافعي, mako merajihlah oleh Rafi'i, لزوم الفديتين, wajib keno bayar duo fidyah. Fidyah kito akan pakai kain yang bersarum tu so. Fidyah kito pakai tib tu so. Ha, gitu. فديتين, yakni فدية لبس الثوب وفدية استعمال الطيب. Ha, gitu. Ha, agamo فدية الطيب. Ha, ado dio gitu. Ha, duo fidyah, keno bayar duo. Ha, tu di sisi Rafi'i. وصحح النووي, dan bilo sahih, dan mutasahih lah oleh Nawawi, واحدا, yakni فدية واحدا, satu yo. Ha, dah. Ha, tu lah لاتحاد الفعل. Ha, kerano bersuatu perbuate. Ha, satu, bilo kato satu perbuate, pakai bersarum. Lepah tu tib tu, وتبعية الطيب, dan ikutlah oleh tib. Jadi, tib ni atah jale taba'. Kito wak so pakai kain tu yo. Adapun tib tu, atah jale taba', yo kito nok pakai, yo ikut. Kito pakai, ha, yo bau, yo lekak di situ dah. Makno hok kito wak istimal اتحاد الفعل. Makno tu kito buke kito pakai, lepah kito tek, ha, kito pakai hok nu pulok. Yang ni duo tu. Kito pakai kain tu so, kito ambik air bau pakai. Hok tu duo perbuate. Hok tu keno bayar duo. Hok ni kain ado bau-bau. Pakai hok bendo kito wak, kito pakai so yo. Kito dak istimalkan akan tib. Tapi tib tu atah jale taba' bagi kain tu. Deh. Lemoh. Mengeluh semuo mace kito. Ha, deh. ولو قاتل المحرم. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.